Manipur da leiriba Kanglu Phurup Khudingmakna tappa tangdu leitaba lamdam ama oihanduna Nungshi Chanana Hingmin-Nanaba Lambi Thiminashi haina Rajya Sabagi MP shu oiriba Manipur gi ningthau Leisemba Sanajaoba appeal tourakli Mera Chaurel Hobagi numit ka mari lainana haying khongbal ufong yumphamda leiba Lainingthau Sanamai Temple Board ki office ta paumi singa unabada Manipur miyamda paujal piraduna Leisemba Sanajaoba hai Haukiba awaba nungaitaba sing kautuktuna afaba yaifaba puraknanaba hotnaminasi Mera haiba tha asi chingmi tami ani punsinduna areileta tanaba areiba sing jamin thakminnaduna lamdam asi punna ngakminnabagi wakhalon puba thani asigumba tha asina lakpada aikoi punna Nungshi Chanana Hingmin-Nanaba hotnaminasi haina fongdoki Amarom dangasi pangthokiba Mera Chaurel Hobagi thoram asida Maring Chote amadi Kabui Phurup ki miyoi singna sarugyaki adubu atopa yalomi Singdi Lerakliba Phurup Singshu Saruk Yananaba Honaduna Laklabasu Levaki Oiriba Fibum Asina Yaubangam Kide Makatana Lakataba Thorum Singda Yellow Phurup Sing Saruk Yananaba Honagari Haina Lining to Sanamai Temple Board ki Member Secretary Maisnam Sivadatta Luangna Fongdoki Leiba Film si Yam Hena Normal Loraba Yam Hena could be section ngai Oidrabat Matamate Yam section ngai the Hiram Khudingmakna Khong Thang Mother Koi Wakal Kandara Thamunasi, but Khudingmakna Matau Karam Nai Koi Lebaksi Amutang Tangdu Leitana in the Signa Nungaya Fana Porokadagi Hibus Khudingmak Koi Sarkarda Matraga Lenga Lusin Lata the Tainabum Hota a Koi Koinasu Kai Tobiage Hibus Kutomabagi Koksum Matamdu Ore the Nasiguman National Lakosida Leba Miam then Hajanumuse Sidagi Apapa Yapaba Aduba Hogiba Awaba Sindu Sidagi Tamna Kamna Koktana Matamamagin Wayapana Koyam Nungshi Chanana Hingmin-Nanaba Adumba Matamadu Amuk Poropo Oresano Meraba Thase Kugidi Simi Tami Kunamakidi Unaba Unsanaba Adu Array Tatanaba Aduga Leiminaba Putoga Saminadana Kugilamdam Sepuna Ngakminaba Seminaba Gadumba Yamna Nushiba Thani Horangagi Weba, Sanabi lining Nazi, Nana Samin Nariba, Adugumba, Apunbagi Weba, Ako Yellow Phuruki, lining Kongsatama, Hana, Akogi, lining Kongsat Haidana, Samsam Salamase, Madunataba, Ko Singtam, Puna Leminariba, Ko Yellow Phurup Sigi Weba, Tuanba Masakama Tarantan, or Masakama, Ako Utsegi and a Kalaga, Haidiba, Nasibi Kongsat, Rantom Zabani, Adubiyam Kahana, Pum Pavadi, Oikide, and a Loze, Adubu, Lakpiri Mayamduna, Ako Tawayana, no Maraktuda, Sapibuduna. Amukayana, Koi, Taibung Shembiriba, Line to Sanami, Malaman Shidabina, Apian Boy, Sunuhabadama, Tanzani. Music Saturday, Kogi, Magai Digi, Tankang character, Koi Lanbunga Moina, Saitingsi, Kogi, Yellow Phurup, Wizariba, Koi, the Toina Pangibase, make up Tominava, when a Shigumban Michida, Koisi, Punna, Koi Apunmagi, Pangalama, Sagamina Vadu, Matotai, Patabado, Apabado, Apunmagi Pangalama, Sagapanga Mise, Magi Horapagi, Lining, Not Mayamdo, not Saminava, Adugumba, Koi Furuptuna, Nasidi, Ekoi, Mapum. Mana toge kan matabok sinda loina makpabado oiro patabado oiro mai palai base sigma mayam si mirai ki bedagini aduna masi akoi mirai kumsi